Пӗтӗм Раҫҫейри Руҫ ӑстисем конкурс 19-мӗш хут уҫӑлчӗ кӑҫал. 15 регионти ӑстана пухрӗ вӑл. Тӗрленӗ, тӗртнӗ, ҫыхнӑ, йывӑҫран касса кӑларнӑ, ӳкерсе сӑн кӗртнӗ ӗҫсене республикӑра пурӑнакансем те хак параҫҫӗ. Ку лапам вӗсемшӗн чун уҫҫи. Пӗр-пӗрин ӑсталӑхӗпе киленме пӑрахмаҫҫӗ вӗсем. Инна Сугутская нумай ҫул шкулта ӗҫленӗ, ачасене вӗтӗ шӑрҫапа эрешлеме вӗрентнӗ. Пӗр тапхӑр ҫак алӑ ӗҫне пӑрахма та тӳр килнӗ, анчах вӑхӑт иртсен каллех аллине йӗп тытнӑ. «Мана шӑрҫасемсӗр питӗ тунсӑх», тет вӑл. Питӗ нумай ҫын килнӗ, ӑҫтан кӑна килмен. Питӗ ӗнер паллашрӑмӑр, туссем те тупрӑмӑр. Чӑнах та, вот нимене тени, вӑл ҫакӑн пек нимене пуҫтарӑнса пӗр-пӗринчен пулӑшу илни. Туслӑх малалла кайтӑр пирӗн ҫавӑн пек. Хамӑр регионти ӑстасемсӗр пуҫне Пушкӑрт, Коми, Мари республикисенчен тата ытти регионтан ал ӗҫне килӗштерекенсем пуҫтарӑннӑ. Владимир Ҫавине тӗслӗхрен йӗтӗн тӑрӑх хӗрлӗ мулинепе тӗрлеҫҫӗ. Хӗрлӗ тӗс юратӑва, савӑнӑҫа пӗлтерет. Симӗс, сарӑ, кӑвак ҫипсем хушса пуянлатма пулать теҫҫӗ Владимир облаҫӗнчен килнӗ ӑстасем. Пӗлтӗр Любовь Ляхова алшӑлли эрешлесе Мускаври конкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Хурӑн хуппи савӑт-сапана ҫаврӑнать. Тенкӗ шӑрҫа вара илемлӗ тетте пулса тӑрать. Тӗлӗнмелле питӗ лайӑх паянхи курав. Питӗ хаваслӑ эпир кунта паян пире илсе килнӗшӗн. Тем те курма пулать кунта паян чӑн та. Ҫӗнтерӳ ячӗпе питӗ интереслӗ паян тунӑ кӗтессем нумай кунта, тӗрлӗрен япаласем. Ҫӗнӗ робототехника питӗ интереслӗ, тем тӗрлӗ япала та пур. Рось мастеровани пирӗн чӑваш, чӑваш хӗрарӑмӗсем ҫеҫ мар, тем тӗрлӗ районтан та килнӗ, тем тӗрлӗ облаҫран та килнӗ. Кашнин пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ, тӗррисем те, хитрелӗхӗсем те питӗ илемлӗ, тӗлӗнмелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ульяна Пятакова, Бахтияр Велиев.